kaisa electric power hydro project Bangmani Saltham Salbri Wati Wamabaino, Kabangko Wati Dongmabaino, 1993 BC Hayakeba, BC Tamsi ni Yagolono, Taklai BC 2024 BC, Belaikhe Wati Wamabaino, Twi Bangmani Dongmabai, Table Jinjal no Katrana Bagino, DOMBOR Gate Phiyokwi Marokha Pia, Haina Hai, Taklai BC 2024 DOMBOR Gate Phiyokwi Marokha Belaikhe Jinjal no Katrana Bagwi Phiyokwi Marokha Hane. Belaikhe Belaikhe no wana masingsa Phia Twi no heleng rana bagwi no Phiyokwi Marokha Mangpri ni kok temani bising ti saya maka nai tong di saya kare o mangpri nai tong